simse tipta mata soliwo kono leader ni kokbaya tipra mata ambasa bo tongnai ang oroni observer tabuk krihana oroni borok bai sob সময় nan pok salayo tinini pannano mochang dinani bagai bubagera jedino ambasani ojamarno chairo adin angbo tongo chini borom gonang bikerang kholbo tongo a dinni simino ang ambasani borok bai kok sabui tongo ebong tinini mono success khlainani bagai ang tini phungachi sirin oro phaisok paika premlal babu songrok bai kok saka oro phai nuk paika chini basobi koloi bebi koloi nainu rangkhol tebo kebang ma chini TWF ni YTF ni kebang ma ojama chini khusrai riang songrok bai phai malai phai jengnai paika tini mo success khlainani bagai ang sanani nayo kebang ma borongni bukhabo dujak bukharo bomjak Cinoro MDC singman mane khoroksa kaham borokno sar bosongno yakari thangka bidan sabha thangpai chahnai onek borokni bukha mukti khlaijak onek borok samo bidan sabha jong khoroksa MLA mankha MLA tabuk bibona karone oro phaimaiani abunbo bukha dukhon nangjak kebangma kamini lamarok naijagya Antini orang putuhan phaipru khanaka kabangma borok ano saka onek borokni mokolni mukti chikon kalaika ang norongno kok sabo ang koekdini pore no nongoro phainai lama naisinai ebong tini no orani executive engineer ni nomor nahaka agortolani collection thaika ang bobai tini no o meeting paiman pore no sombhob khai ang malai thanai kok sanai eba ang chini MLA borom ganang poldang sunobo koinai jehetu bini constituency gana bobo kisa jorari makai orosanai ang bono bo request khainai poldang subo oro jorari thon ang borinai ambasano tista basali jagono toninai kemni jago ya phare dia jotodin bubagera tomthak asodin na ambasa tipra mothani jago tongnai bubagerani yaphawa tongnai omono chini sumai omono chung phuno gorinai tai phainai 14 tarik phomolungo o ambasani kubangma gari tlange kubangma borok khangai chung phuno gorinai ambasani tipra mothabo komya hini chung phuno gorinai omono sumai tangai norokhani takoro bokoro angkai bisi kok phologlia mosek thaino jara tini phainai jotonono khaka hamtai hamjangma yapharei ani kok orono mothaka jotonon khulumbaika hambai